Mauliate ma amang. Huida hami do jala hutangihon hami soara ni uning-uninganmuna i, ragam mansam, alai sada do nang pangkulinga. Alani i antong amang, asa tung gabe hami mangulahon on di hami pomparan ni ompung hami na gabe i Toga Simamora, asa tung dipasu-pasu Amanta Debata hami, antong alu-aluhon ma jo amang tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang na malo, nunga dialu-aluhon ho tu Amanta na martua Debata. Alu-aluhon ma muse tu angka amanta raja. Mauliate ma amang, nga dialu-aluhon ho tu angka amanta raja. Alu-aluhon ma muse tu situan na torop. Mauliate ma amang, nga dibaen ho be pangidoan nami, nunga dialu-aluhon ho be tu amanta raja, tu Amanta Debata, tu amanta raja dohot tu situan na torop. Asa marmula do saluhutna ditompa Debata, asa marmula gabe marmula horas ulaon nami di apala tingki on, baen ma amang mula-mula i. Mauliate ma amang, nga dibaen ho mula-mula i, asa tung barani hami mangaliat di pogu ni inganan on. Asa baen damang ma jo amang gondang somba i. On ma gondang somba tu Amanta Debata, laos on ma gondang somba tu amanta raja dohot tu situan na torop. Baen ma gondang somba i. Mauliate ma amang. Asa didok natua-tua, asa binua inna tano liat, tinopa ma antong gabe pinggan pasu. Hami naeng mangaliat, anggiat Amanta Debata na mamasu-masu. Baen ma gondang liat i. Mauliate ma amang pande nami, nunga dilehon ho saluhut pangidoan nami di naung mangaliat hami. Antong partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna raja ni amangboru nami. Mauliate ma di hamuna hulahula nami marga Purba. Ala nunga dipasahat hamu i ma nunga hata on tu pamoruonmuna. Jadi boha hita dison angka na marhahamaranggi na marpariban? Boha, sada ma hita? Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di siala i ma di las ni rohanta di bagasan sadari on, i ma na mangkalashon tutu, i ma tulang naposo nami di naung pahot ripe di bagasan sadari on, i ma marhite sian huria i, marhite dohot naposona. Jadi siala ni las ni rohanta, dipasahat hamu hata on tu hami nuaeng. Sai anggiat ma tutu, i ma tulang naposo on naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon di bagasan sadari on, gabe ripe na hasea, gabe ripe sitiruon ma on di masyarakat nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di tongatonga ni huria i. Jadi di roha nami di hamu hulahula nami marga Purba, hami dison, dison do nuaeng hami, nga jojor hami dison sian boru, bere, ibebere. Jadi didok roha nami sian hami boru, boha didok rohanta, ho ma jo pasahathon. Jadi didok roha nami di hamu hulahula nami, naeng ro ma hami nian laho marsomba tu jolomuna, tu hamu angka hulahula nami marga Purba. Adong do natuatua na mandokkon, ndang sundat pudun ninna nang so sangkop palia. Ndang sundat ro hami manomba tu hamu hulahula nami marga Purba, nang sibahenon nami pe so sadia. Jadi di siala ni di hamu parmusik nami, hami sian pamoruonna, pamoruon ni marga Purba, naeng ro ma hami manomba hulahula nami. Molo tung so sadia pe annon na laho sipalas roha, na laho pasahaton nami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Molo pe tung jarijari 10, pasampulusadahon simanjujung, las ma roha ni hamu hulahula nami. Songon i ma. Baen ma parmusik nami, asa ro hami manomba hulahula nami. Jadi mauliate ma di naung ro hamu marsomba tu hami hulahulamuna, di hamu angka raja ni amangborunami, amangboru, andorang so ro hami manabenabei hamu angka raja ni amangborunami, asa tung tangkas do humeme hami anak dohot parumaen ate, i ma tulangmuna naposo dohot tulangmuna on ate. Gabe jala horas. Baru annon hupasahat hami pe tu hamuna, asa rap manortor hamuna dohot tulangmuna naposo dohot tulangmuna ate. Mauliate. Asa parjolo jo hami angka hulahulamuna on di na marmeme anak dohot parumaen. Di hita na mardongan tubu na marhahamaranggi, dos rohanta ate. Boha, asa rap hita marmeme anakkonta dohot parumaenta. Jadi laos songon i ma, hupangido hami pengantin maju tiga langkah. Anak dohot parumaen maju tiga langkah. Oke. Iya. Unang pajolohu. Jadi laos songon i ma i ate. Asa borhat hita di na marmeme anakkonta dohot parumaenta. Parjolo ma annon ho mak tua, tor jongjong ma ho dison ate. Olo. Jadi didampingi annon dohot bapatua ate. Olo, parjolo ma ho mambantu anakta baru pe ate. Jadi laos songon i ma di hita na mardongan tubu na marhahamaranggi, gabe dos rohanta ate. Jadi pe amang pandenami, ala laho borhat ma hami di na marmeme anak dohot parumaen, baen ma jolo gondang marmeme i ma jo baen amang. I do. Parjolo ma natoras mangoloi. I do. Godang-godang liat na tulang. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita na jadi hahurangan. Jadi mauliate ma amang di naung dipatupa ho angka pangidoan nami. Jadi boha di hita, tarsongon i ma jora. Tortorta di na marmeme anak dohot parumaen ate. Asa rap pasahathon hita tu angka amangborunta ate dohot tu namborunta. Jadi laos songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami dohot di angka namboru nami. Antong partingkian on hupasahat hami ma tu hamu amangboru. Mauliate ma. Jadi hami pe, tarlumobi di hami i ma pamoruonmuna, boru, bere, ibebere, dison hami nuaeng. Jadi hami pe naeng ro ma hami tong manomba i ma tulang nami naposo dohot nantulang naposo. Apar musik nami, naeng ro hami manomba hulahula nami. Baen damang ma laguna, lagu Simalungun ai ma jo baen. Lagu Simalungun. Gabe, gabe. didok rohangku, hupasahat ma jolo miko on tu paribanku. Paribanku, boha adong sipangidoonmuna. Ayo, pariban, ayo. Boha naeng manortor hamu. Pasahat tu paribanku. Pariban, jalo pariban. Nangkining sai digoit-goit hamu au. Sekali, na sekali. Pangido, pangido. Pangido. Putar. Jadi mauliate ma. Adong do kesempatanta sahali son? Oh, adong. Adong sahali. Baen ma, baen ma amangboru. Ayo lo. Amang pargonsi. Na malo. Olo. Ala na marpariban do hami do. Baen hamu ma pariban dari Jakarta i. Iya, iya, oke. Kulonuwun raja nami. Asik. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Hei, manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu meledak, kuberanikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini denganku dan dengarkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah suara hati, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. Oke, musik. Walau ragu melanda, beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Hopa! Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, tetap ku dendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Jadi boha, di hamu angka paribanku, nga puas be perasaanmuna? Ndang adong be pangidoanmuna be nanggo parsahali nai, ndang be? Nunga be nga denggan be i? Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami. Boha amangboru, nunga? Nunga be inna. Tarsongon i ma jo ate, jadi. Iya. Songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami saluhutna. Di naung ro hamuna manompa-nompa hami, tarlumobi ma di tulangmuna, nantulangmuna naposo on, angka amangboru, hami pe antong hulahulamuna, mandok mauliate do di hamuna, di angka sombamuna i naung pinasahatmuna i tu hami, angka hulahulamuna. Hami pe antong dohonon nami ma songon nidok ni natuatua di hamuna saluhutna angka amangboru nami. Asa pinantikhon hujur ma tu dolok ni tapian, manang na tu dia hamu saluhutna mangalangka di hamuna angka raja ni amangboru nami, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa bona ni aek puli ma inna di dolok ni Sitapongan, di angka na uli, na denggan naung pinasahatmu i tu hami. Asa tu angka ari na mangihut, martamba ma di hamu angka na uli, ras ro ma angka siadongan. Alani i antong angka amangboru, dohot di angka namboru nami na burju, ro ma hami di na laho manabenabe hamuna. Jadi i do di hita hasuhuton, asa rap borhat hita di na manabenabei raja ni pamoruonta. I pe amang na malo. Asa borhat hami di na laho manabenabei angka pargellengon nami. Baen ma jo gondang sabisabi. Jadi tarsongon i ma ate angka raja ni amangboru, di naung ro hami mandabe-dabe hamuna. Gabe raja nami. Marhite tangiang nami, pir ma tondimu saluhutna tong angka raja ni amangboru nami. Ate amangboru. I ma tutu. I do. Jadi laos songon i ma, boha di hita, di hamu amangboru nami. Asa tabuhui ma ulaonta on ate. Dos ma rohanta ate. I pe amang pande nami. Ala naung singkop do hubuat hami tuak ni gondang nami. Di hami na marhula-hula boru. Antong amang adong na didok ni natua-tua. Asa tinahu inna mual tio binahen hu panuhatan. Baen ma sitio-tio i las padomu ma tu hasahatan. Jadi tarsongon i ma di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu. Tongtong do hita sisada hasuhuton asa marnatampak hita di na laho manjangkon saluhutna raja ni hula-hulanta ate. Oke. Laos songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami, di hamuna boru nami, asa mangarade hita di na laho manjangkon hula-hulanta. Jadi laos songon i ma di hamuna hula-hula nami. Ala naung simpul do di hamu raja nami hubuat hami tuak ni gondang nami antong partingkian on. Hujou hami ma hamuna hula-hula nami Malau. Tulang nami Manullang, bona tulang Manullang, bona ni ari Manullang. Dohot tulang mangihut nami Simbolon, dohot tulang rorobot nami Purba. Dohot di angka hula-hula na marhahamaranggi Manullang, Simanjuntak, dohot Munte. Sahali ro ma hamu raja nami. Saulak nai hugoarhon hami di hamuna hula-hula nami Malau, tulang, bona tulang, bona ni ari nami Manullang, dohot tulang mangihut nami Simbolon, tulang rorobot nami Purba, dohot di angka hula-hula na marhahamaranggi Manullang, Simanjuntak dohot Munte. Rap ro ma hamuna raja nami. Santabi jo di hamu bona ni hasuhuton. Molo na marulaon adat on, sisada ulaon do na mardongan sahuta dohot hasuhuton. O, gabe, ya. Sebenarna sude hamu bona ni suan huta ro dohononmuna parjolo. Mauliate ma raja nami. Olo. Didok pe songon i. Gabe, gabe ma raja nami. Na paingothon do hami tu hamu bona ni hasuhuton. Mauliate ma. I do tutu raja nami, pas do nidokmuna i, paniraianmuna i. Hatitihoran ninna di bungkulan ni ruma, panigoran do raja ni dongan sahuta. Songon i ma raja nami, santabi godang jo raja nami, asa hupasangap hami jo raja ni dongan sahuta nami. Songon i ma raja nami, di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Raja nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Mauliate ma di hamu bona ni hasuhuton. Memang na tingkos do na nidokmuna i. Alai ala mardomu tu tingki nama, jam 2 ingkon marsipanganon do hita. Sesuai hombar tu tonggo raja na bodari sada. Jadi hami sian hami bona ni hasuhuton, molo pe dung sidung marsipanganon adong hami masuk huta dohot sarikat, naung laos ni roha ma hita tu hamu bona ni hasuhuton. Songon i ma hata sian huta. Mauliate ma, mauliate ma raja nami di paniraianmuna i. Molo tung adong raja nami hami sian bona hasuhuton, gala-gala sitellu, tellu mardagul-dagul. Di angka na hurang lobi raja nami, Amanta Debata ma antong na mangapul-apul. Songon i ma raja nami, di hamuna hula-hula nami Malau, tulang, bona tulang, bona ni ari nami Manullang, dohot tulang mangihut nami Simbolon, tulang rorobot nami raja i Purba, dohot hula-hula na marhahamaranggi Manullang, Simanjuntak dohot Munte. Sahali ro ma hamu raja nami. Di hita tulang Manullang, bona tulang Manullang, bona ni ari Manullang, suang songon i hula-hula na martinodohon Manullang. Ala nung ro gora-gora ni raja ni amangborunta asa mangarade hita. Suang songon i nang boru nami angka dohot bere-bebere. Suang songon i nang hita pomparan ni ompunta si Raja Oloan na adong di huta on. Asa mangarade hita angka amangtua. Masingkop ompu. Ai ma da aturan hami na parjolo manggorahon alai na uli na denggan ma i ate. Olo tulang. Jadi songon i ma Di hita na mardongan tubu, songon i ma na marhahamaranggi, boru, bere dohot ibebere, tarlumobi ma dongan tubunami na hudapot hami na adong di kampung on. Hombar tu gora-gora ni raja ni pamoruonta marga Purba, asa mangarade hita, jala sauduran ma hita sude, sidok boti ma au. Boha, jolo di aha, Purba jo tong, asa ingkon sude hulahulana. Jadi boha, so ma jo amangboru. Olo. Asa huboto hami. Boha rajanami, di hamuna hulahulanami, raja i mallaho, nga rade hamu rajanami. Asa ingkon be, laos songon i ma tulangnami. Bona tulang, bona ni ari Manullang. Boha tulang? Nga rade rombongan ni tulang i? Di hamu tulangnami, bona tulang, bona ni ari Manullang. Boha tulang? Nga rade rombonganmu? Laos songon i ma nang di tulang mangihutnami Simbolon dohot tulang rorobotnami dohot di angka hulahula na marhahamaranggi Manullang, Simanjuntak dohot Munte. Nga rade hamu rajanami? Antong amang pandenami, ala na laho ro nama hulahulanami, baen ma panomunomuon i. I ma be, tatomutomu hulahulanta. Ro. Tahi ma hita ate. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Ala adong do dipatupa hamu dison uningan-uningan na mora i, asa huboan hami jo tua ni gondang nami ate. Gabe tulang, gabe. Amang na malo nami. Dison nunga jongjong hami saluhutna hulahula ni pamoruon nami. Di na naeng mambuat tua ni gondang nami ma hami. Asa Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Topa, baen damang ma gondang mula-mula. Laos padao ma tu gondang somba. Songon i ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Di na hubuat hami tua ni ulaon nami, on pe hupasahat hami ma muse partingkian on tu hamu asa atik adong sidohononmu tu hami. Gabe ma raja nami, hami pe tong raja nami, ro ma hami di na laho marsomba, di na laho mandapothon raja i, alai angka raja nami, tulang na burju, dohot nantulang na uli basa, molo tung pe annon holan tangan parsomba na boi hupatupa hami na mandapothon hamu raja nami, las ma roha ni raja i, asa ro songon didok ni natuatua raja nami, ndang suda pudun inna na so sangkot jadi palia, ndang suda adat do uhum, tung pe sibaen ni tangan so sadia. Molo tung songon i pe annon raja nami, holan tangan parsomba na boi hupasahat hami. Asa sititi somba hodong las ni ruma, tung songon i na boi annon dalan nami di na marsomba tu hulahula i. Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Antong partingkian on ro ma hami. I pe amang na malo. Ala laho borhat ma hami di na laho manomba hulahula i, baen ma gondang somba i. Jadi songon i ma angka tulang na burju, nantulang na uli basa, molo tung songon i pe na boi hubaen hami di na laho pasangaphon raja i, raja nami, asa sititi sompa ma hodong lais ni ruma, tung songon i pe na boi tarpatupa hami, hami ayakkanakkonmu, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Ima tutu, amangboru. Partingkian on hupasahat ma tu raja i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu raja ni amangboru nami. Amangboru, hubereng hami do di las ni rohamuna i. Di na ro hamu antong manombanomba hami saluhutna hulahulamu. Dibaen hamu do marbungabunga tangan nami, mardongan ringgit situa suara. Amangboru, tongtong ma hami martangiang tu Amanta na martua Debata. Anggiat tu joloan ni ari on ditambai di hamu angka las ni roha. Dipasupasu Tuhanta angka na niula ni tanganmu, songon i ma nang di huta nang songon i ma nang di balian. Asa dohonon nami ma raja ni amangboru, di taringot di angka sombamuna i, asa bagot ma antong na marhalto, dolok ma i na marrobean. Horas ma hami raja ni hulahula na manjalo, tu gandana tu gabena ma di hamu saluhutna amangboru nami na mangalean. Ima tutu raja nami. Jadi boha di hita legan-legan tutur angka ampara sidoli. Sisada hata ma hita, saro ma hita marmeme borunta dohot beberenta, oke lah. Ate. Ate, tarsongon dia ate amangboru. Mauliate ma raja nami, di hamu angka tulang nami na burju dohot di angka nantulang nami na uli basa i. Ala adong do hupatupa hami maungmaung ni na mora i raja nami, asa tung tangkas dibereng hamuna pangeol ni beremuna on dohot borumuna on. Antong ba tung tangkas do rap manortor do raja i dohot ianakhon nami dohot parumaen nami. I ma pangidoan nami raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru, adong do hata ni natuatua na parjolo i mandok: Tano ni Rajimauli ma hatubuan ni simarhasoli. Molo dung dijalo angka na uli, sian gelleng botohon ma antong mambalosi. Alani i amangboru, ro ma hami mambalosi marhite meme nami tu bebere nami dohot boru nami. Pangidoan nami, ito, maju ma salangka hamu, tolu langka hamu tu jolo. Maju. Asa ro hami. Tiga langkah. Tiga langkah. Iya. Iya. Oke. Batara Guru. Asa borhat hami marmeme bere nami dohot boru nami. Baen sampur marmeme, gonsihon damang. Na tabo-tabo i baen. Gonsihon damang, didang-didang iba, didang-didang i. Tarsongon i ma, raja ni amangboru. Gabe, tulang. Molo songon i pe na boi tarpatupa hami memenami tu berenami dohot borunami. Amangboru, adong hata ni natuatua na mandok, asa tintin ma na tinopa, golanggolang ma i pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami memenami tu berenami dohot borunami, Tuhanta ma antong na manggohi pasupasu. Emma tutu, tulang. Emma tutu. Antong boha, hubani nasiam borunami. Partingkian on hupasahat hami, adong sijaloonmu tortor, ia. Hubani borunami. Ita pariban. I ma da. Alai, na singkat-singkat i ma. Mauliate ma tutu di bagasan sadari on. I ma tu anaknami dohot tu parumennami. Ito, mulai sadari on ho ito, nunga be marhasohotan ho ito. Sai burju ma ho, denggan ma ho rumah tangga, unang be susai orang tuam da ito da. I ma tutu pariban. Ingkon berjuang ho mempertahankan rumah tangga. Unang sai olo marbarabara da ito da. I do, i do. Jadi tutu. Parmusiknami, dison hami na mangido musik, asa rap jo hami manortor dohot parumennami on. Baen ma jo rap, anggiat tu dolok tu toruan, rap sauduran tu dolok tu toruan parumennami dohot anaknami on. Rap, rap. Rap. Jadi kau dia pasu masyarakat. Tu dolok tu toruan. I ma tutu. Sabar hamu. Mamereng tingki hita, pangkataion jam 2. I do. Hulahula ndang masuk dope. Jadi. Mamereng tingki hita. Di hamu. Di hamu, biar tonga dua, hulahula. Baen ma. Tomoraja jam 2 ma. Tapake ma ari on sadari on. Ole. Bereng hamu jo jam 2 ma. 2 menit, 2 menit. Persilakan. Sampe sogot musik on. Baen jo parmusik nami. Jadi, songon on, songon on ma do roha nami. 2 menit baen jo, unang gabe. Ai boru nami on do na gabe. Mangulosi ma annon. Santabi di hita na marpariban boru. Mangulosi ma annon, baen pason. Ala na pariban boru na mangidohon. Boru Madalu sude on. I do. Santabi. Laho mangulosi pe na boi do. Dos sarikat. Hombar tu Tonggo Raja na ular sada ingkon pas jam 2 ingkon marsipanganon. On ma tonga dua. Jadi, oloanta do na nidok ni raja ni huta. Jadi angka ito, angka ito, annon ma tingki mambaen ulos, marnotor hita muse. Nga pola raja ni dongan sahuta mandok, ndang sai alonta. Jadi, hua ma tulang. Husingkopi hami ma ate amangboru. Oh, jolo hualusi hami ma raja nami ate. Olo. Baen ma, baen ma amangboru. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna hulahula nami Malau, tulang nami bona tulang bona ni ari Manullang, dohot di angka hulahula nami hulahula na marhahamaranggi, dohot di tulang nami tulang mangihut raja i Simbolon. Angka raja nami tulang na burju, na tulang na uli basa, nunga jalo hami di angka burjumuna i raja nami, nunga huparsaulihon hami. Alani raja nami, dohonon nami ma antong songon nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto ma na nian. Horas ma hami raja ni anakkonmuna. Tu gandana ma di hamu hulahula nami na mangalean. Ima tutu. Jadi, boah, pinasahat ma, na ma tulang. Olo. Jadi, asa hubuhi hami ate. Gabe, raja nami. Amangboru, angka tortor nami. Gabe tulang. Amang na malo nami. Asa tinahu ma mual tio, binahen tu panuhatan. Baen damang gondang sitiotio, las padomu tu hasahatan. Jadi tarsongon i ma angka raja nami, mangulon ma jo hamu satongkin di angka ingananmuna raja nami. Di partingkian on hugorahon hami ma di hamuna hulahula nami, hulahula na niambangan raja i Siringoringo dohot rombongan, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Jadi, satu, dua. Jadi tu hita, rombongan ni hulahula ni amangborunta on, ala naung sahat tu hita goragora. Hita pomparan ni ompunta Tuan Situmorang Sipitu Ama, na sian Kampung Juhar, dohot na hudapot hami na di Kampung Pono on. Sauduran ma hita haha doli, anggi doli. Songon i ma goragora nami tu hamuna, tu hita sude, dohot boru, bere, ibebere. Asa tapature parjongjongta dohot haroronta. Songon i ma di hamuna hulahula nami, raja i Silaban. Songon i ma nang tulang nami, raja i Simanjuntak. Bona tulang nami, raja i Simbolon. Bona ni ari Sihotang. Tulang na robot nami, Silaban Siregar. Hulahula na martinodohon, Manalu, Tamba. Hulahula naposo, Simbolon, Tindaon. Sauduran ma hita raja nami. Nga sahat goragora tu hita. Jadi songon i ma, tabahen ma barisanta, tuson ma hita. Tuson ma hita, tu bagas hita saotik. Bona hasuhuton. Boha raja nami, nunga rade, raja i. Dohot dongan sahuta nami, pette ma jo amangboru. Jadi tapature parjongjongta, tuson hita. Sude anak nami tuson, Ama Jalita, Mareksi, nang songon i, tuson hamu ro. Songon i ma hita na bona hasuhuton. Bona hasuhuton. Jadi, di hita pe pomparan ni Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, naung ro di loloan on di bagasan sadari on, ala naung ro goragora ni amangborunta marga Purba. Pomparan ni Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, boru, bere nang ibebere na ro sian Rampa, sian Kampung Pon, nang songon i nang sian Kampung Juhar. Asa dison ma hita marnatampak. Boti ma boaboa sian hami. Suang songon i do nang di hita na mardongan tubu marga Silaban. Asa rap hita tuson mangadopi gokhon joujou ni pamoruonta marga Siringoringo. Tarlumobi ma marga Silaban dongan tubu nami na adong di huta on. Asa rap ma hita amang, nang songon i dongan sapadan nami Hutabarat. Rap ma hita bere dohot ibebere. Jadi di hamu dongan tubu nami na adong di Kampung Pon on, ninna roha ate amang. Hamu ma partogi di ulaonta sadari on. Di hamu dongan tubu nami. Jadi boha raja nami? Boha nga boi? Nga rade hamu? Boha nga tapature parjongjongta? Dua baris hita, dua baris hita. Dison ho bapatua. Boha raja nami, tulang? Dison ho, dison. Asa hujalo hami panamunamu ni ate. Boha nga rade be hita, boha? Boha angka tulang? Jadi boha, di hamu horong hulahula nami, mulai sian toru sahat tu ginjang, nga rade hita dison. Gabe ma jala horas. Nunga be, nga jadi langsung i do di hita bona hasuhuton. Asa tatomu haroro ni hulahulanta, raja i Siringoringo. I pe amang na malo. Ala laho ro nama raja ni hulahula nami, raja i Siringoringo. Baen ma panomunomun i. Oke, tajakkon ma, tajakkon. Jadi ma amangboru. Gabe raja nami. Andorang so mangkatai hami, asa manat do hami na mardongan tubu. Gabe raja nami. Tumpak be hami na mardongan tubu na marhahamaranggi pomparan ni ompung nami si Pitu Ama na adong di kampung Pono on pe amang. Hasian hupasahat hami ma tu hamuna, manggora haroronta, sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas di hamu dongan tubu nami na ro sian, aha tahe? Aha tahe? Kampung Juhar. Alana diparsangaphon do hami na di kampung Pono on. Jadi boti do. Parjolo do hita pasahathon boras pir manang na hata on. Boras pir, panggoraon. Jadi mauliate ma. Jadi santabi di hamuna, angka horong hulahula nami, tulang nami, ate tulang ate. Asa jolo dipasahat hami jolo boras pir on ate tulang ate. Gabe jala horas. Jadi on ma boras pir. Boru, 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 boru nami. Boru nami, ndang adong dope tutu di jolo on. Ndang boi sahalak, tolu halak pe ndang boi. Jadi, on ma boras pir tu boru nami, boru Ringo na adong di huta on. Boru Ringo na adong di huta on. Unang otik-otik baen hamu, songon na hudokkon nangkin i. On ma boras pir tu boru nami, boru Situmorang Pande na adong di huta on. Situmorang Pande. On ma boras pir tu boru nami, boru Situmorang Lumban Nahor. On ma boras pir tu boru nami, boru Situmorang Suhut ni Huta. Suhut ni Huta, jalo ma, manang ise hamuna, jalo hamu ma si. On ma boras pir tu boru nami, boru Sitohang Uruk. Lehon ma na dua nai, Sitohang Tonga-tonga dohot Toruan. Jadi mauliate ma, songon i ma hasahatan ni boras pir di hita, di borunta. Adong dope hape? Bere, tu bere, tu bere. Bere ni si Pitu Ama, bere ni si Ringo do parjolo. Boru, bere ni Tuan Ringo. Bere ni Tuan Ringo. Baru tu bere ni si Pitu Ama na di huta on. Bere ni si Pitu Ama. Baru hasadaan ma bere, ibebere, ibebere sude. On ma boras pir tu na tua-tua di huta. Padua ni suhut, padua ni suhut parjolo. Annon ma na tua-tua ni huta. Daong, daong. Unang marusia tulang. Oh, iya, boi do i. Alana hita do Tuan Ringo na marulaon. Pas do i. Boras pir tu boru nami, boru Rumapea. Pas do i. Alana Tuan Ringo do na marulaon. Pas do i. Rumapea. Nunga sahat nangkin, boras pir tu padua ni suhut. Olo, tuson ma hamu tong ra raja nami. Hami ma dapothon hamu molo padua ni suhut do. Olo. Wah, jalo ma, jalo ma bapatua. I do. Nunga sae? Olo, bahen ma tulang. Boras pir tu na tua-tua ni huta. Na tua-tua ni huta na kampung Pono na ate tulang. Nunga. Olo. Boras pir tu panggomgomi manang pemerintah setempat. Tu pemerintah setempat, tu na tua-tua ni huta i ma pasahat tulang. Olo. Jadi songon i ma gora-gora ni parbue boras pir. Ampara sidoli. Jadi hupasahat ma tu ho. Jadi ma amangboru. Olo, raja nami. Ala rade dope dison. Gabe tulang. Atik boha hurang panjouon nami. Molo hubereng hami na tulang raja nami nga singkop be. Gabe ma. Nunga tulang. Pasahat ma asa gok dohot gurgur. Olo. Jalo ma manggohi na hurang gok i di hamuna. Olo. Boru nami. Jadi boti do amang. Asa pasahat boras sarbue pir. Hamu ma pasahathon haroronta i do na hudok. Olo, baen ma amang. Jadi songon i ma amangboru. Gabe rajanami. Di siala gokhon dohot joujoumuna di bagasan sadari on, i ma nunga hita pasahat i ma borunami na gabe parumaenmuna, songon i nang anakmuna na gabe helanami. Gabe ma tulang. Jadi bagasan tingki on ro do hami hulahulamuna marga Siringoringo mamboan i ma parbue pir. Jadi hata ni parbue pir, pir ma pongki bahulbahul pansamotan. Pir ma tondimuna sudena, sai julujulu ma angka pangomoan. Emma tutu. Eme ni Sitambatua, parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, Debata ma na mangarorot. Emma tutu rajanami. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat hita saonari naung pasahat i ma helanami na gabe anak, anaknami, helamu, gabe helamuna, helanami, borunami gabe parumaenmu. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu Emma tutu rajanami. Saonari dipasahat hami ma tu tulang. Songon i ma di hamu angka hulahulanami, parjolo raja i Silaban. Aturanna nangkin amangboru, sada hian pe hita pasahathon boras pir. Mamereng waktu hita. Alai nga pasahat hamu tu hami, bo pasahat. Baen ma tulang, baen ma. Jadi on pe amangboru. Gabe tulang. Di naung ro hami tulang i parumaenmuna, hipas do hami mandapothon hamu di pogu ni alamanmu. Laos diboan hami do amangboru boras pir. Dohonon ma hata ni boras pir. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu amangborunami, lujuluju ma pansamotan. Emma tutu tulang. Songon i ma hata boras pir sian hami tulang i parumaenmuna, boti ma. Tulangnami Simanjuntak. Bona tulang Simbolon, bona ni ari Sihotang, tulang, ba, tulang, sada hata. Songon i ma tulangnami tulang na robot, Nababan dohot Siregar. Sada hata. Songon i ma hulahula na martinodohon, Manalu, Tamba. Marsoara raja i, hulahula na martinodohon. Gabe, songon i ma hulahula naposo, Simbolon dohot Tindaon. Nang songon i di hamu natuatua ni hutanami. Bah, songon i ma, gabe. Patingkos jo mic-an, ndang adong haroa baterena. Boha tulang, on ma pangke tulang na. Molo. Asa holian tu parmusik i. Ina mate. Jadi amangboru, ninna roha, ala naung sahata do hami dohot raja ni hulahulanta marhite partingkian on di prokes, protokol kesehatan, nga jam 2 hata ni tonggo raja na bodari hubege hami, ninna roha. Hubaen hami ma hasahatan sitio-tio i, asa marsipanganon hita amangboru. I na ma hulala rohanami. Mauliate rajanami. Ala naung dipasahat hamu do angka na uli tu hami angka tulang. Olo. Nang tulang na uli basa. Antong huhamauliatehon hami ma jo rajanami. Gabe. Mauliate ma di Tuhanta. Di naung ro hamuna rajanami mandapothon hami pargellengonmuna. Tarida do i di angka las ni rohanta. Dipasahat hamu do angka rajanami angka parsaulian i tu hami, i ma songon harbue pir. Nunga hujangkon hami rajanami tu tongatonganami. Alani do antong rajanami songon tangiangmuna i. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinami saluhutna angka ianakkonmuna. Julujulu nang angka pansalongan. I ma amangboru. Alani do rajanami nunga tu parsaulihon hami na nileanmuna i, antong dohononnami ma songon hata ni mauliate rajanami, asa bagot na marhalto ma inna na niagatan di robean. Horas ma hami raja ni ianakkonmuna manjalo, tu gandana ma di raja i na mangalean. I ma tutu amangboru. Rajanami. Gabe. Di partingkian on, tama do hami nian ro marsomba di na laho mandapothon raja i. Alai andorang so hupinta hami gondang somba i na mandapothon raja i, rajanami, buat hamu ma jo nian tua ni gondangmuna di ingananmuna, songon i ma pandoknami. I na ma amangboru. Gabe rajanami. Jadi dos marhat ate amang. Asa i ma amangboru, asa sianjur mulamula, sianjur mula tompa. Jadi laos dison ma didok hata natuatua, binuat tano liat, baen pinggan pasu. Amangboru di Palombas on, tarlumobi ma di hamu parmusiknami. Ala dipatupa amangborunami do maungmaung na sangap i, baen damang ma jolo gondang mulamula, patampe sahat tu gondang somba, laos gondang liatna. Baen amang. Gabe. Jadi ma amangboru, pahubuan hami be, nga marmula na uli marmula na denggan hami, jala nunga hubaen hami gondang liatna, boha hasahatan i ma ate amangboru. Tulang na burju nang tulang na uli basa. Raja nami, tung tangkas do, ingkon ro do hami marsomba di na laho mandapothon raja i, alai angka tulang na burju, molo tung pe holan tangan marsomba annon na boi hupatupa hami di na laho pasangaphon raja i, las ma roha ni raja i. Adong hata tua na mandok raja. Ndang suda pudun na so sangkot jadi palia, ndang suda adat dohot uhum sibahenon nami na so sadia. Antong rade ma raja i. Boti do amangboru, ai boti ia. Ala hita na mardongan tubu dison do amang, tangkas do dohononku. Ro nasida marsomba, marsoara hita ma. I ma, tajalo ma. Nami nangkin na ro sian aha i do amangboru. Alana on nuaeng waktu pe nga semakin menipis di hita. Alana toho do na didokkon i prokes i, protokol kesehatan. Boha do? Ai mampu do hita manghadapi i? Mauliate ma tulang, ndang tabaen tulang. Alai ulu roha nami, ia so ro hami marsomba mandapothon raja i. Songon i ma tulang. Jadi i ma ate, dos ma rohamuna dohot hami raja nami, raja ni hulahula. Alana dos ni pangkataion na masa i, horihot nidoton hata dos ingoton boha bahenon ate. Jadi ma amangboru, las roha nami, alai na hinsa-hinsa i ma bahen. Gabe tulang. Jadi di hita pe, di hita bona hasuhuton, asa borhat hita di na laho manomba saluhutna rombongan ni hulahulanta. I pe amang pande nami. Ala laho borhat ma hami laho manomba raja ni hulahula nami, Raja Siringoringo dohot rombongan. Baen ma gondang somba i. Dongan-dongan hinan, masenan parbadian. Alai sude na gelek hinan, jadi hahurangan. Anakhonhi do hamoraon nia. Na so tarihuthon hape angka dongan, ndada pola marsangalisi. Alai anakhonhi do na jadi hatinggalan sian dongan patorangna i. Huboto pe mansai anggiat manggodari na masikolahon gelleng i. Na ingot masikola, satimpok-timpokna, singkat ni na tolap botomi. Marhoi-hoi pe au i rap tu dolok tu toruan. Mangalului tolu-tolu na baen parbodarian. Asal pasahat gelleng i do sahat tu tujuan. Anakhonhi do hamoraon nia. Mangalului ngolu-ngolu na baen parbodarian. Asal pasahat gelleng i do sahat tu tujuan. Anakhonhi do hamoraon nia. Horas, horas, horas. Horas. Jadi ma, tulang, di hamuna hula-hulanami Siringoringo dohot saluhutna rombongan. Molo tung songon i pe haroronami di na marsomba na mandapothon raja i, las ma roha ni raja i, adong hata ni natua-tua na mandok rajanami, asa sititi somba hodong lais ni ruma, tung songon i pe na boi manang haroronami mandapothon raja i, Amanta Debata ma antong na manggohi pasu-pasuna. I ma tutu amangboru. Toho ma didok ni natua-tua amangboru, pat ni gaja tu pat ni hora, anak ni raja pahompu ni na mora do hamu rajanami jala siboto roha. Ro hamu marsomba amangboru, marbunga-bunga dohot jari-jarinami. Marhite-hite tangiangnami, sai dapot ma di hamu sigabe na niula sinur na pinahan, horas sajolmaon mangomo angka partiga-tiga. Asa dohononnami ma antong amangboru, asa bagot ma na marhalto di agatan di robean, horas hami manjalo somba ni uhumuna di apala ombas on. Basa Tuhan disingkati ma di hamu angka amangborunami na mangalean. Jadi nga boi hasahatan ni amangboru? Gabe ma tulang. Angka tulang na burju, na tulang na uli basa. Ala adong do hupatupa hami dison maung-maung ni na mora i, raja nami. Asa tung tangkas dibereng tulang jo nian panortor ni hela on, on anaknami on. Jadi ate, di hita rombongan tarlumobi raja hula-hula, di pangido nasida angka tulang, ingkon sabi-sabian do angka pahompum on. Las ma rohanta disi ate. Alai holan on amangboru nga dos rohanami. Molo sada pe silompa gadong, dua silompa puli. Ia holan anaknami on pe na husabi-sabi hami. Rap taruli ma hamu ate amangboru. Gabe rajanami, gabe. Antong tu jolo ma hamu anakkonnami. Iya. Oke. Dos ma di hamu angka boru nami ate. Pariban ni boru on, sisada haroroan ma hita. Unang be tapake dua hali. Jadi, parmusik nami. Baen amang sampur marmeme i, asa husabe-sabe hami angka ianakhon nami on. Parjolo annon angka suhut on, mangihut na mardongan tubu. Ma? Bahen. Na madabu i amang. Jadi i ma amangboru. Gabe rajanami. Molo tung songon i pe na boi hupatupa hami songon sipalas ni roha ni anakkonta. Unang ala bolon nidapothon ala otik pinadingkon ate, halashon hamu ma i. Asa gok hata ni natuatua, tintin tinopa golang pangarahutna. Songon i pe na boi hupatupa hami basa Tuhan, digohi ma di hamu pinasuna. Ima tutu rajanami. Jadi boti di hamu angka borunami ate. Ninna roha marhite tingki on, di na pasahat ulos i ma hamu annon manortor ate. Ba bahenon, ai pabolak lage, nda tung marinjat be hita, rotak annon hundulan ate. Las ma roha disi. Jadi ma ate, di hamu angka tulang, songon i ma, jadi alusi ma amangboru. Gabe ma rajanami, hami pe tong rajanami, di naung ro hamuna manabenabei ianakkonnami dohot parumaennami. Hami pe tong nunga tung las situtu rohanami rajanami. Gabe tutu amangboru. Di angka, di naung pinasahatmuna angka ringgit sitio suara i rajanami, hami pe tong dohononnami ma songon hata ni mauliate. Asa bagot na marhalto ma inna na diagatan di robean. Horas ma hami anakkonmuna na manjalo. Tu gandana ma di hamu hulahulanami na mangalean. Ima tutu. Antong. Ai pette hamuna jo namboru. Olo. Ai ulaon ni raja do on. Baen tori pahembang hamu di jolonami lage i. Na palahon hami do hamu. Ndang songon i antong, boi do hipuon tingki. Olo. Maradat do hita da bah. Jadi ma amangboru. Gabe tulang. Gok be na uli, gok na denggan i, asa dohonon ma antong binuat ma tu mual tio, binaen tu panuhatan. Di hamu parmusiknami. Baen damang sitiotio, patampe tu hasahatan. Dipahembang ma lage, dipahembang lage. Sude serikat. Boru ni hasuhuton. Jadi di hamu borunami. Boru ni hasuhuton. Asa parade hamu ma lage on. Nanti kita lanjut setelah makan siang.